Alan Ganoo, bonzour. Bonzour. Lafer Vishnu Lutchmeenaraidoo pe dominn laktialite. Ki ou reaksion, parski ou enn ansien kamarad avek Vishnu? Anfin, wi, evidaman, mo konn Vishnu Lutchmeenaraidoo depi lontan, an 1982. Mo ti debit ansam avek li, kan nou ti ansam kandida pou le MMM o zeleksion zeneral. Me seki mo ti anvi dir lor sa dosie la, se ki evidaman, seki finn paret dan lapres yer, lalet de Vishnu Lutchmeenaraidoo, lalet de la State Bank pou le pre, inn vinn sanz tou bann done azordi lor lasenn politik de Lil Moris. Mo panse sa, seki pou arive mintnan, sa let la e bann kondision de sa pre la, mo panse li eklabous le minis de Finans e osi le gouvernman an zeneral. Mo panse lesoz pou al bien, bien vit mintnan e Vishnu Lutchmeenaraidoo pou bizin pran desizion ki li pou bizin pran. Parski li kler, azordi, avek piblikasion sa let la, ki ena, li paret ki lalwa POCA, si nou aplik li dan sa ka la, ena sertennman bann kloz de lalwa ki finn viole. Donk, mo panse, le done inn sanze. Li pa enn kestion mintnan de remaniman ministeriel selman. Li enn kestion mintnan de eski par sa pre la, kan la SBM inn desid pou donn Vishnu Lutchmeenaraidoo sa loan la, avek bann kondision ki finn pibliye dan lapres, lalet la finn pibliye, eski mintnan le POCA napa finn viole? E donk, mo panse se l'ICAC ki pou bizin determinn sa pli devan. Antan ki lider di mouvman patriotik, pa pe demann lademision de Vishnu Lutchmeenaraidoo? Bon, anou atann so reaksion dabor. Me mo panse lapresion pou vini dan le zour ki pe vini, lor Vishnu Lutchmeenaraidoo. Mwa, mo ti anvi atann so respons, ki li dir, ki ena pou dir, mintnan ki lalet finn pibliye. Me mo panse, li napa a ekarte ki Lutchmeenaraidoo pou bizin demisione dan le zour ki pe vini, si li konfirme ki li finn resevwar sa pre la avek bann kondision ki finn pibliye dan lapres. Eski le ver est dans le feu au niveau du gouvernement? Il y a beaucoup de problèmes là. Me evidaman, seki finn arive mintnan avek lapiblikasion de sa let la, pou akseler lesoz o nivo gouvernman, pou akseler bann evennman politik. Li tre probab ki Vishnu Lutchmeenaraidoo pou bizin demisione. E si li demisione, pou vedir enn eleksion parsiel. E enn eleksion parsiel vedir le pei an antie pou enn demobilizasion de bann aktivite ekonomik, et cetera. Donk, tousala pa ogir bien pou le pei. Mo'nn deza dir, mwa, li tris ki azordi ki le gouvernman, avek tou le kapital sinpati ki li ti ena, tou sa kapital la finn erode, finn dilapide. Mintnan, sa dosie Vishnu Lutchmeenaraidoo la, se enn lot, mo panse, enn lot evennman ki vini, ki vinn ankor rann le gouvernman pli vilnerab, vinn destabiliz gouvernman la. E sa la, li napa bon pou le pei e pou lekonomi di pei. Eski ou pou konvok enn biro politik spesial pou parl de lakestion? Parski si ena enn parsiel, le MP pou ena tout intere pou vinn, pou partisipe dan eleksion la. An tou ka, demin, le biro nasional, setadir le biro politik di MMM pe zwenn pou nou, ant boukou soz, pans nou lor sa, seki nou apel mintnan le skandal de se pre la. Mo panse demin nou asize, nou pou koz lor la, e nou pou get tou bann inplikasion, e ziska demin, sertennman nou pou gagn bann nouvo ransegnman, bann nouvo linformasion pou deor, e lerla nou va deside ofisielman, nou va pran pozision lor sa kestion la. Ou ki enn politolog, mo kapav dir ou enn politolog, ou panse se enn kouba de lopozision ou enn kouba de so bann prop partner? Bon, ou kone, nou tou kone ki ti ena deza enn frwa ant Vishnu Lutchmeenaraidoo e le minis Badin. Nou kone ki lesoz pa ti pe tourn an ron, ti ena sertenn diverzans ant sa de minis la. Mintnan, mwa, mo pa kone kouma sa let la finn paret, mo pena okenn ransegnman. Me selman, seki kler azordi, se enn gouvernman mine par bann divizion intern e ki pe plonb so bann aksion politik, so bann aksion gouvernmantal, e tousala napa bon pou lepei. Dernie kestion, Alan Ganoo, ena bann analis pe dir ki nou kapav pe al ver enn eleksion zeneral ver lafin de lane. Eski ou trouv sa avek lafer Fowdar, e mintnan nou ena Vishnu Lutchmeenaraidoo, parski disi lafin lane nou retourn ankor dan, nou pou rant dan enn mood elektoral? Me tan ki le gouvernman ena so mazorite, mo panse gouvernman pa pou rod disoud parlman. Be anou atann, nou gete, tro boner pou mo kapav predir si pa pou ena eleksion zeneral ziska lafin lane, me sertennman, azordi, nou pe viv enn nouvel er d'instabilite politik dan nou pei, avek otan devennman ki nou pe trouve sur la scène politique. Me ou kapav plas ou la, setadir le Mouvman Patriotik pe dir ke se enn nouvo lafors, enn nouvo lafors la kapav instale, parski nou dan enn espes, enn kre la, nou dan enn kre la. Le Mouvman Patriotik res enn parti dopozision. Kouma nou dir touzour. Donk, nou pou atann, bann levennman pe vini, pe akselere, nou a gete ki pou arive, nou totalman konfian, nou, antouka, ki azordi lasitiasion politik pe ouver bann nouvel oportinite a le Mouvman Patriotik, ki enn nouvo parti, ki enn zenn parti. E azordi, avek le sikse ki nou refer ankor enn fwa, a lokazion de sa lazourne de la fam la, mo panse, mwa, lezevennman pou akselere e le Mouvman Patriotik pre pou pran ninport desizion ki ena pou pran antan ke mouvman dopozision. Nou va gete, nou atann lezevennman.